Allinchambusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Soledad nisqa. Imarayku uj suscriptor mañarimun kay takiy runata, suscriptorpa sutin Marianito Kellup, payrayku qhawarisun uj takiy kay takiy runajpata, hinallatataj ñawripusaykichis kay yachayta tarini kay raphies wikipedia.org nisqapi. Chayta astawan ñawpajman ñawrisaj, kunan parlarisaj castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Soledad a petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor Marianito Kellup, por él vamos a disfrutar una de sus canciones de esta artista, así también se los voy a leer un poco de su biografía para enterarnos de quién es ella y ya, como siempre ya saben, de ahora en adelante vamos a seguir apoyando también a esta artista. Siempre y cuando no me bloqueen, porque ya saben, si me bloquean pues no tiene sentido que siga viendo sus vídeos y me va a seguir bloqueando. Pero de todas formas vamos a intentar siempre y yo tengo las ganas de seguir apoyando a todos los artistas que ustedes me sugieren. Bueno, vamos a leer. Dice Soledad Pastorutti, espero que se lea así, Arequito, 12 de octubre de 1980, conocida simplemente como Soledad o por su apodo La Sole. Es una cantante, compositora, actriz, conductora argentina. Ganó el premio Revelación y Consagración de Cosquín en 1996. Vendió más de 7 millones de discos, ganó el Grammy Latino, 2 discos de diamante, 11 premios Carlos Gardel, 2 veces ganadora del premio Martín Fierro y discos de oro y platino. Los 2 discos de diamante ganados la convierten en la primera y única artista argentina que recibe este premio. El premio lo recibió en 2003 por el disco Poncho al Viento, el segundo por haber superado los 950.000 unidades vendidas de su álbum La Sole. Cuando cumplió 10 años de carrera, realizó más de 2.500 shows en Argentina y el mundo. El 2014 obtuvo el Grammy Latino de la mano de Raíz junto a la mexicana Lila Downs y la española Niña Pastori como mejor álbum folclórico. También fue nominada al Grammy. Tuvo papeles como actriz en cine, en televisión, como en la telenovela Rincón de Luz, también como conductora desde 2008 en el programa televisivo Ecos de mi Tierra, dedicados a la música argentina. Su música renovó el folclore argentino en la década de 1990 y provocó un acercamiento de esta corriente musical a los jóvenes. Es considerada dentro de la camada la nueva figura del folclore nacional junto a otros artistas como Abel Pintos y Luciano Pereira. Ahora sí, nos vamos al vídeo. Aquellas personas que quieran profundizar esta biografía se van a Wikipedia, ponen Soledad, está ahí. Y aquellas personas que conocen más a esta artista comenten todo lo que sepan en la caja de comentarios, también con respecto a la canción que vamos a ver. Ahora sí, vamos a irnos al vídeo. Soledad Pastorutti y Lito Vitale van a cantar Oración del Remanso. Oración del Remanso en quechua sería Qhepayakumanta Mañakuy. Eso es lo que vamos a ver y como siempre lo que entienda, lo que sienta con respecto a la canción, voy a comentarles así también lo que ustedes entiendan y sepan con respecto a la canción y a los artistas, ya saben, comenten. Noqa nini llaqtamasis qankuna imatachus yachankichis kay takimanta, taki runamanta, tukuy ima yachasqaykichista qillqarimuychis chaskita hina noqa ñawrinaypaq tukuy ñawrinankupaq. Kunan qallarina qhawayta kay video. Soy de la orilla brava, del agua turbia y la correntada, que baja hermosa por su barrosa profundidad. Soy un paisano serio, soy gente del remanso Valerio, Que es donde el cielo remonta vuelo en el Paraná. Remanso, no sé si es una localidad o un lugar, ¿no? Porque oración es como si fuera una plegaria. No sé si es de una persona en particular, pero eso es lo que deduzco. Y el Paraná es un río que está desde Brasil, Paraguay y Argentina, ¿no? Yo creo que se trata de un pescador o algo por ahí, porque remanso, de remo, a la plegaria de un remador, de un pescador, se puede ser, ¿no? No lo sé. Ustedes comenten en la caja de comentarios. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy kanman uj mañakuy imarayku. Uj runa kanman imaynatachus kay llank'an pay kay ch'allwakusta hap'in yakumanta. Y chayman hina pay mañarikun wiraqochaman nisuman. Chayman hinataq niman imarayku pay llank'an kay ch'allwakus hap'ispa. Kay Paraná karisan uj mayu, mayu hamun kay suyu Brasil, suyu Paraguay, suyu Argentina. Chayraykus nini chayta. Qankuna ichapis yachankichis astawan kunan qhawarinallapuni. Tengo el color del río, su misma voz en mi canto sigo, el agua mansa y su suavedad en el corazón. Pero a veces oscura, a turbulenta en la ciega hondura y se hace brillo en este cuchillo de pescador. ¿Qué dije? Pescador. Algo ha debido pasar, ¿no? Para que haga esta plegaria, oración. No lo sé, ustedes saben, tiene que haber una historia detrás de esta canción. Noqa nini llaqtamasis, ichapis uj ch'ampa kanman, uj llakikuy kanman, chayraykus mañarisan kay runa imaynatachus chay llank'an chay ch'allwakus hap'ispa, chayraykus ichapis mañakusan wiraqachaman sumaq kawsay kananpaq. Ma yachanichu imaraykuchus uj willakuy kanman kay takiypaq qhipanpi, mana yachanichu kunan uyarinallapuni. Cristo de las redes, no nos abandones, ni en los espineles, déjanos tus dones. No pienses que nos perdiste, es que la pobreza nos pone tristes. La sangre tensa y uno no piensa más que en morir. Agua del río viejo, llévate pronto este canto lejos, que está aclarando y vamos pescando para vivir. Yo no sé cuál será el santo de los pescadores, pero ya ahí han escuchado claramente que es una oración. Quizás porque algo malo pasó, no lo sé. Solamente ustedes saben, hermanos argentinos, qué es lo que pasó detrás de esta canción. Debe haber una gran historia. Por eso los artistas van cantando a esta oración del remanso, ¿no? Noqa nini llaqtamasis, kaynin, uj santuman, uj wiraqochaman nin, chay patrón kanman kay, pichu llank'anku ch'allwakus hap'idores nisun chayman. Chayman hina paykuna takirinku kay yachayniyuq niyman. Ma astawan yachanichu chanta kay wawqi argentinos nimunqanku yachasqankuta, kunan uyarinallapuni. Llevo mi sombra alerta sobre la escama del agua abierta y en el reposo vertiginoso del espinel. Sueño que el sol aproba y subo a la luna el Nacanor, y allí descanso hecha un remanso mi propia piel. Calma de los dolores, ay Cristo Cristo de los pescadores, dile a mi amada que está penada esperándome. Que ando pensando en ella mientras voy vadeando las estrellas. El río está bravo y estoy cansado para volver. Cristo de las redes, no nos abandones. Y en los espineles, déjanos tus dones. Claramente es de un pescador, ¿no? Está, quién sabe, tan cansado que ya no puede ni remar, pero piensa en su amada. Le está esperando. Ay. Uf, Cristo de las redes. A mí ya me hace pensar muchas cosas, ¿no? Porque los pescadores tienen una vida muy dura. No es una vida fácil el ser pescador, porque imagínense estar todo el tiempo, tanto en frío, en sol, en todo, pescando. Es que no, debe ser algo muy, muy duro, digo yo. Solamente imaginarme me parece a mí una soledad. Quizás a muchos les gusta y a muchos lo hacen por necesidad, no lo sé. No ni llaqta kay imaynatachus nin, wiraqocha kay, pichus llank'anku kay ch'ajllawakuswan yanapaway nin, chay imagina mañakun chay runa imaraykus sayk'usqaña kasarqa, chay chhika llank'asqanpi ma kutiy atirqachu ni warminman, chay imagina t'ukurikun warmin suyasawan nispa, ancha llaki. Imarayku kay llank'ay chay hina ñak'ariwan, yaku patapi paykuna llank'anku, ma yachankuchu ichapis sumaq mana sumaq kanqa, chay imagina noqa t'ukurini chay nimusqayta, imarayku mana qhasillachu kay kawsay kanman, Kunan qhawarina. No pienses que nos perdiste, es que la pobreza nos pone tristes, la sangre tensa y uno no piensa más que en morir. La pobreza, siempre está la pobreza. Ay. Me llega eso aquí. Noqa nini llaqtamasis kay waqcha wawa kasunman tukuy kanman. Ay, ancha llaki chay llakirichiwan qankuna yachankichis kunan qhawarina. Agua del río viejo, llévate pronto este canto lejos, está aclarando y vamos pescando para vivir. Agua del río viejo, llévate pronto este canto lejos, que está aclarando y vamos pescando para vivir. Le hace así. No sé si se han dado cuenta el pianista cómo le miraba, sonreía, disfrutaba cómo cantaba la artista, porque cantó con un sentimiento tan hermoso, su voz tan fresco y al mismo tiempo, decir que el pescador trabajaba solamente para vivir, ¿no? El dejar de ser pobre por un tiempo, porque todo lo que trabajaba era para alimentarse a él y a su familia. Ay, qué triste. Como siempre voy a dejar el link de su canal de Soledad para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando de hoy para adelante a Soledad. Noqa nini llaqtamas chay hina llakinin, chay hina waqcha kaqtinchis, chay hina llank'ani mikhunallapaq nin, Ajina kan wakin llaqtaspi. Ancha llaki. Noqa sonqoy p'akirin chayta uyarikuni chayqa. Ancha llaki. Chanta nini imaynatachus saqesaq kay link, kay takiy runaqpaq qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichis, munani nispa qomunaykichispaq, Chayman jina yanapasun kunan p'unchaymanta astawan ñawpajman. Kaykamalla kachun, llajtamasis, allin pachi waj video.